Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. La ilaha illa anta, haula wala quwwata. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذريته ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمينا ولجميع الحقوق الواجبة علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الشيخ الحاج محمد سارni bin Haji Jarmani bin Haji Muhammad Sidik Al-Alabi, ثم إلى الشيخ الحبيب Zain bin Ibrahim bin Zain bin Smith, ثم إلى الشيخ حبيب حسن بن أحمد بن محمد بن سالم القب وأصولهم وفروعهم وسلسلتهم، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وأنوارهم بالدين والدنيا والآخرة، وعلى ما نوى به شيخنا وسلف صالح، وعلى كل نية صالحة، وإلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وقال المؤلف، segala yang mewajibkan mandi yaitu enam perkara. Jadi, yang mewajibkan mandi junub atau mandi wajib ada enam. ويختص بالنساء ثلاثة، ويشترك فيه الرجال والنساء ثلاثة. Tiga khusus bebinian dan tiga bebinian lawan lalakian bersamaan nang mewajibkan mandi. Di antaranya diringkas sidin dulu, bebinian, khusus untuk bebinian mandi, yaitu haid, nifas, dan wiladah. Tu lalakian biar haid kada usah mandi gin. Kalau ai masanya imbah tuntung haid laki ni mandi wajib kada. Tu ngarannya ristong. Lakian kadada haid. Itu khusus bebinian. Ada tiga macam yang bercampur antara laki-laki dan bebini. Pertama, jima. Yang kedua, keluar mani. Yang ketiga, mati. Jadi, yang tiga macam ni sama. Bebinian bejimak, lalakian bejimak, imbahnya wajib mandi. Mun rahatan bejimak kada kawa mandi. Nah, kalau jimak mandi ya imbahnya. Keluar mani wajib mandi. Bebinian, lalakian. Kalau bebinian maninya keputih-putihan dan apa? Apa nih? Hah, lekat. Nah, itu lakian. Kalau bebinian cair dan kekuning-kuningan maninya. Nah, pian bisa kada tahu tu warnanya. Kan di kitab. Ulun tahunya di kitab jua. Nah, di kitab tu langkap pian. Kada usah memeriksa ampun bini. Di kitab ada haja. Nah, itu. Yang ketiga, wal maut, mati, sama. Bebinian mati wajib mandi, dimandii maksudnya, yang salah. Lalakian mati wajib mandi. Nah, jadi anam macam ini yang mewajibkan mandi. Kita ulang. Yang pertama, kalau yang wajib mandi yaitu jima. Jadi Jima' itu ialah ilajul khasyafah minal faraj. Memasukkan helm, lain helm, paham aja pian, jangan helm, kepala helm. Nah, ke kamaluan babinian. Jadi mun kada masuk lagi helmnya tuh kada wajib mandi. Nah, babiniannya kada wajib mandi, lalakiannya kada wajib mandi bila kapala helm tadi belum masuk. Kecuali kapala helm itu hasyafah itu masuk, sudah wajib mandi. Kaluar kah, kada kah, bila helmnya masuk wajib mandi. Ulun guru ai kadada helmnya, dipatuk unta apa buntal. Nah, kayapa? Nah, lalu yuqaddaru, ditakdirkan saapa kira-kira urang helmnya. Ini contoh, kada kelihatan di kamera lah. Nih kepalanya kadada helmnya. Biasanya helm misalnya ke sini. Nang kada behelm tadi dianggap ke situ jua. Ulun kadada beheleman, pagat. Nah, bah, masuk kayapa? Bila masuk batas helm urang nang wajar ke sini panjangnya, jadi kawa ai mangira-ngira, oh, kalau ada helmnya ke sini kira-kira. Nah, maka bila masuk wajib mandi. Lalu pulang, nah itu. Nang ngaran faraj itu nang mana? Parjan. Makanya jangan bebinian atau lakian bangaran Parjan atau Parjiah. Nah, itu artinya anu kemaluan. Ada bangaran Parjiah. Siapa ngaran Parjiah? Di pondok pian dipanggil gurunya Parjiah. Kalau lagi nyambat guru, nya dengar urang kada tahu kan bagus Parjiah. Oh, bagus. Padahal nang bujur tu Parajiah. Ra-nya tu bebaris. Bilanya kada bebaris, itu ngarannya kemaluan. Bila inya bebaris, kelapangan. Farajan wasi'an, kelapangan yang luas. Berdoa kaitu lah. Allahumma ja'al farajan wasi'an. Pas terbaca Allahumma ja'al farjan wasi'an. Nah, luas am kemaluan. Aduh, kabur. Nah, itu doa, doa di Makkah pang, di hadapan Baitullah pang. Nah, jadi mun kada bisa batakon, ini apa guru doanya, kayapa bacaannya? Mun salah bacaannya, yaitu farjan wasi'an, kamaluan nang luas, naudzubillah. Nah, itu hati-hati pian, ada kalo doanya farajan wasi'an. Bila farjan kamaluan, bila faraj itu kelapangan yang luas. Lalu jar sidin, apa itu faraj? Faraj itu ma yusamma farjan wa sawa'un akana qubulan au duburan. Sama ada di muka atau nang di belakang, itu ngarannya faraj, farzan. Jadi kalau dimasukakannya nang di muka, masuk helmnya, wajib mandi. Dimasukakannya nang di belakang, kaya binatang. Nang di belakang dimasukakannya. Kaya naudzubillah lah, laki-laki lawan lalakian. Kan humusik tuh kan di belakang, di burit. Nah, bila dimasukakan di burit, masuk helmnya, itu namanya sudah wajib mandi. Kalau pang misalnya di muka aja nang wajib mandi, di belakang kada lah, tatap muka kah belakang kah. Ngarannya bila masuk wajib mandi. Dan diwajibkan mandi itu ketika handak sembahyang. Kalau balum sembahyang, kada wajib lagi. Contoh, habis maghrib, habis isya, begawi dua laki bini. Ampih begawi kan, ampih begawi. Anu, habis dah tu begawiannya. Habis gawian. Artinya ampih begawi tuh. Nah, apakah langsung mandi wajib? Kada. Kada wajib. Nang wajib tuh ketika handak sembahyang. Cuma orang yang junub Makruh guring, makruh makan, makruh bajalan, makruh minum, makruh duduk, semuanya serba makruh. Jadi sunat mandi. Segera mandi hilang makruh. Oh, ada yang ini salajur aja gin ya kena pulang ya. Nah, ya kalau maalang-alang mau mandi ja kena bisa handak lagi ja mandi pulang lah. Nah, kada kawa tuh. Ya kalau bisa manukui bahasa. Cuman nang haram tuh bilanya sampai limpat sembahyang. Kasih mandian jua, kena gin sekalian mamanya aja. Kita biar terlambat hari ini ja. Jam-jam 8 kasembahyangan paraian jua kita kada begawi jua, kakanakan kada turunan jua, kada bemasak kada apa jua. Nah, umpama nah. Nah, itu haram am karena meliwatkan sembahyang tadi. Karena melalaikan sholat, haram hukumnya. Nauzubillah, summa nauzubillah. Nah, satu. Yang kedua tadi keluar mani. Bila inya kaluar mani wajib mandi. Masukkah kadakah bila kaluar wajib mandi. Ciri-ciri mani tiga. Nah, mun mani ngaran urang kaluar kada apa-apa. Si mani kaluar tadi ja, ya mani misalnya dikiau ya mani. Urang makanya ngaran tu jangan maalang-alang mangiau. Ngaran urang ya mani dikiau mani. Han, kada bagus kada ngarannya mani. Masa kasian. Jangan lagi bangarannya mani, lagi orang mani. Han. Ciri-ciri mani itu satu, inya kaluar ladzizatun. Maaf, ampun rida ulun, nyaman. Jadi bila inya kaluar kada nyaman, lain mani. Ada merasa nyaman. Itu ciri satu. Yang kedua, di dalam Al-Quran, yakhluqu min ma'in dafiq, dijadikan daripada air yang mencurat. Yang kedua, ciri-ciri mani itu mencurat. Amun lilih lain. Nah, cuma nah, itu kayak supaya tahu. Nyak ulun nih ada bisi kawan, oh kasihan banar pian. Sekolah Darussalam, kawanan nih sekolah Darussalam jua nang dikawani nang tuha. Kawanan aliyah surang hanyar masuk. Karena kada ada kawan, kada pinandu lagi kan nang ngaran hanyar masuk ya. Subuh diludahi buahnya, cuh. Tapi wayah bangun, eh apa? Tuh apa tuh? Nah, ini mani kan mandi ja. Mandi pian subuh-subuh tuh. Tiap subuh diludahinya. Kenapa jadi mandi? Inya kada ngerti mani. Dibunguli urang hakun. Basah. Nah, nya. Nah, tuh ja, tuh mani tuh lihati ja. Lihati bau, cium bau tuh ja. Hilah bau ja. Nyata ai mun ludah. Ludah bisukan lah pulang belum basukit gigi. Mandi pian. Iih, wah ini jadi kaum orangnya. Lain kaum sini lain. Nah, kasihan. Inya jua bekisah. Nah, kenapa jadinya mandi terus? Karena kada kenal lawan mani. Nah, jadi perlu kita kenal. Satu tadi lezat keluar. Yang kedua menculat. Nah, kaluarnya mancurat. Bila inya kada mancurat, nah, tapi kalaunya nyaman, walaupun kada mancurat, tatap mani. Walaupun kada nyaman, tapi mancurat, tatap mani ngarannya. Jadi salah satunya mancurat kah? Mun mancurat putih banar tuh kamih. Nah, cuma kebanyakannya cirinya itu kaya mani. Dan mani ini bila inya basah, baunya kaya dahan kurma, mayang kurma. Nah, itu kalau inya basah. Jadi pian mun kada pernah mencium daha apa mayang kurma, cium mani itu sama ada baunya. Nah, itu baunya cirinya. Nah, ciri-cirinya. Dan bila inya karing kaya galapung baadun. Nah, itu baunya kaya itu. Nah, itu tiga ciri ini adalah ciri mani. Ada nang kada mancurat, tapi nyaman. Mani jua ngarannya. Kenapa inya kada mancurat tuh biasanya kada banyak. Ini bila kada mancurat tuh bigi palirnya pian kada lunjung. Eh, kada bulat. Maaf, ulun ni nang madahkan tukang urut. Guru bisa beurut jua aja. Nya ada kawan ulun tu pian kada baanakan. Jadi sudah berapa tahun kada baanakan, dibawai beurut ke sana, diurut sidin, sidin nang diurut sidin biginya tu ja. Nah, sidin ampun ikam ni kada bulat, lonjong sadikit. Jadi dibujurakan, bilanya lonjong tu maninya cair. Nah, jadi dibujuri sidin tiga kali beurut baanakan. Sidin tu asalnya rumah buruk banar. Sidin tu dulu tu hampir tiap tahun umrah. Kanapa? Karena itu pang dah maurutakan urang tadi. Ulun guru ai anu mangai ja bilanya bahasil ulun bawa pian umrah. Baanakan urang tulak umrah. Nah, itu. Tapi urang sudah meninggal. Ulun paham pian tu ada handak. Ih, nah pas banar ja guru kena ulun pandiri ja. Entah kok, pian tu handak mandiri ulun imbah tuntung acara nih. Di mana aja. Sakalinya sekitar satangah tahun tadi meninggalnya. Dasar ulun suluh sangka aja pian. Ulun paham pian, nah mahatiakan banar. Kaina nih imbah tuntung yang takuni guru nih. Ih, sakalinya meninggal. Pas terakhir tadi urang datang ke rumah, guru, ampun ulun guru, kada mau hidup. Nah, jar ulun, ulun ada urang di anu, kami nyambat Solo, Sungai Lumbah rumah sidin. Nah, ulun teleponi kawan kayapa? Sabulan dah meninggal sidin jar. Nah, langsung sedih sidin tadi. Nah, di situ sidin tu urang nang impoten ampih. Nah, kawan kita jua menangis, nang bini menangis, inya menangis jua. Nyasal minum obat tarus. Nah, bawa ke situ. Wah, ampih menangis takurihing nang bini. Nah, tu. Pikih lah tak ke situ. Itu memang anunya, pikih kan pas babnya. Jadi mun pian cair tu bisa ai pian mamusut-musut urang supaya bulat. Nah, cuma kalau pian bertambah. Nah, jadi kaluar mani wajib mandi. Nang mirip lawan mani adalah maji dan wadi. Itu mirip. Kita harus tahu itu. Kalau mani itu suci. Kalau wadi, maji itu najis. Mani itu jelas tadi keluarnya nyaman, mencurat atau baunya kayak itu. Salah satu ciri yang tiga itu bila ada berarti mani. Nah, lalu maji, maji itu apa? Maji itu biasanya kita, ampun reda ulun, ini karena hukum. Mudahan pian kada apa-apa gitu. Ya, kada apa-apa lah. Jadi maji itu keluarnya ketika kita imbah mahayal atau melihat. Melihat, napa kan dilihat? Film India misalnya, melihat kelihatan pusatnya ini, ini. Mbah tu, nah, mahayal, mbah mahayal, mbah tu ampih ai kada apa ai. Sakali kada lawas basah. Nah, itu ngarannya maji. Karena satu keluarnya kada nyaman, dua kada mencurat, dan bentuknya pun lain. Kayak mani, baunya lain. Itu ngarannya maji. Keluarnya itu setelah kita melihat atau setelah mahayal. Mun rahatan mahayal nyaman keluar tu mani. Atau melihat naik sahwat keluarnya nyaman, itu mani. Ini ampih kita kada bersahwat lagi, kada ada apa ai ranai ha. Tajapai diperiksa dulu kalau pina basah kan. Kada ada basah jua imbahnya sadar talawas tang lilih ha muak sidin. Nah, itu ngarannya maji. Itu kada wajib mandi, hanya wajib dibasuh karena najis. Nah, jadi jangan enggak sedikit keluar mandi, sedikit mandi. Mun ragu-ragu pang guru. Nah, antara mani lawan maji, soalnya malam guru ai baya bangun timbul basah lagi. Mimpi, kan mimpinya kadang-kadang kada merasa. Nya kalau maaf, kalau bujang itu merasa keluar, tapi kalau sudah nang balu ini kada merasa lagi keluarnya. Dul. Katanya tuh, nah, kada masalah. Nah, bila ragu-ragu, kita yakin, kita yakinakan mandi. Oh, jar kita ni mani, maka wajib mandi. Bila kita yakinakan ni maji, maka wajib dibasuh, tu ja. Bila kita ragu-ragu, nang kaluarnya tadi, amun bajimak tu kadada ragu-ragunya, nyata dah mandi ngitu. Ulun bajimak tadi guru-guru ai, mandi kah kada kah, ragu-ragu ulun. Kadada ragu-ragu, itu masuk, ini nang kaluar mani tanpa jimak. Maka wajib mandi. Nah, jangan kada mandi. Yang kedua, wadi. Wadi itu kaluar setelah kita bagawi barat. Dan kaluarnya biasanya mangiringi kamih. Nah, waktu bakamih itu ada kaluar karuh kaya mani, mirip, itu ngarannya wadi. Dan itu kada wajib mandi, hanya wajib dibasuh, hukumnya kaya najis jua. Jadi mani yang kaluar ini ada yang mani kaluar kada wajib mandi, tapi mani urang. Kalau mani kita wajib mandi. Paham lah pian mani urang? Maaf, dua laki bini bagawi. Bagawi, tuntung bagawi, kaluar kan, nang bini kaluar jua, nang laki kaluar maninya. Tuntung sudah kaluar, mandi nang bini tadi, mandi, mandi, mandi. Nang laki mandi jua, duduk-duduk, bajunggit-junggit, mandi batukar, sehingga kaluar pulang nang bini tadi. Itu mani laki. Nah, itu ngarannya lain maninya, mani urang, ya jar ulun tadi mani urang. Itu kada wajib mandi. Hanya dibasuh haja. Dan mani itu pun suci, tapi dibasuh lebih bagus. Kada wajib mandi, karena lain mani sidin. Nah, mun lalakian takaluar, tu maninya sorang. Kada mau pang mun bini masuk wadah kita. Amun kita masuk wadah bini maninya, jangan salah. Tuntung guru ai mandi ja pina anu pulang, pina asa lain, pina, maaf, naik syahwat, kaluar pulang. Nah, tu mandi pulang. Makanya hahabisakan sama sakali, jangan mahalang-halang. Oke. Dan mani itu yang wajib mandi itu adalah mani yang pertama kali keluar. Yang kedua itu kada lagi. Maksud kedua itu ratan, maaf, tan begawi, cut ja sakali, imbah tu dicabut, mandi, langsung mandi, imbah tu cut ja pulang keluar sisanya, itu kada wajib mandi. Bakas labihan belum habis keluar, langsung mandi. Pas saatan mandi ke, udah tuntung mandi keluar pulang, nah mandi pulang lah kada. Nah itu kada. Kada lagi, karena tadi yang keluar itu, yang wajib mandi itu adalah mani yang pertama tadi. Jadi mani yang kedua itu kada wajib mandi. Nah, itu yang mewajibkan mandi bagi laki-laki dan perempuan sama. Artinya tadi dua lah sudah. Yang ketiga mati. Nah, jadi lalakian bebinian bila mati wajib mandi, kecuali syahid. Kalau mati syahid kada boleh dimandii. Syahid perang. Nah, syahid dunia. Kalau syahid akhirat itu tetap dimandii. Maksud syahid akhirat kaya bebinian mati beranak, mati takajut, mati rahatan menuntut ilmu, itu mati syahid jua, tapi syahid akhirat. Kaya biasa dimandii, disumbahyangkan, dikapani, dipatak. Tapi kalau syahid perang itu kada boleh dimandii. Kenapa? Supaya jadi saksi darahnya itu. Nah, banyak kan kita, orang kita nang mati di timur-timur tuh, tembak langsung dikubur di situ. Sudah habis perang, dibungkar, sekalinya sudah 5 tahun tatap utuh awaknya. Bajunya pun, darahnya pun masih ada bakas karena perang. Nah, itu urang mati syahid. Kalau kada mati syahid, wajib dimandi. Mandi itu sakurang-kurangnya basah seluruh awaknya nang mayit tadi. Jadi kita tapalipit baduaan ni di hutan. Handak dibawa ka bawah, bawa mayit kada gagampangan di hutan ni. Banyak nang mairingi, hantu mahantu. Mun kurang-kurang ilmunya bisa dirawainya apa-apa. Jadi kayapa nih, dibawa misalnya 3 hari hanyar sampai, sawat buruk. Nah, mandii, ngalih kubui. Minta maaf lah, mandii. Kada, berasihi najisnya dulu. Kan makanya bila mayat itu kalau meninggal, sunat di parutnya ni kita andaki ceramin. Supaya nang sebelum dimandii, supaya nang di parut tu kaluaran. Diberikan sedikit benda nang berat, tapi jangan jua terlalu berat. Kaya cermin, kaya Al-Quran misalnya. Jadi mun nang barat banar menyakiti mayit, itu boleh. Batu diandaki supaya barat, cubit supaya barat, cuma takaluaran, jangan, boleh tuh menyakiti mayit. Mayit itu awaknya pedih. Makanya diandak di tempat nang kada dilalu lalang urang. Kita bajalan gedebak-gedebak tuh sakit. Makanya kalau mandi mayat itu, kalau kita umpat, kita mengubui jangan tinggi. Ini anggaplah mayat, jangan nah kaya itu, randahi. Kalau tinggi itu gugurannya tuh nah, karena mayat tadi sakit. Apalagi pakai selang, cuh, ada pian majuru nih kaya urang hidup lagi. Urang hidup gin bisa kada hakun diselang nang kaya itu. Amun pakai selang jua jangan apa, jangan daras, andaknya parak. Tinggi itu gugurannya itu sakit. Dan sunat mamandi itu jangan banyak urangnya. Dan nang hadir tu harus orang nang sayang lawan mayit dan kaluarga. Amun musuh mayit jangan dibari masuk, walaupun dangsanak. Kaluarga kah, nyebak lahi, kada katuju inya lawan mayit tuh, inya jadi fitnah kena kaluar. Kam tahu lah arwah semalam, matanya menciling waktu dimandii semalam. Aku nang malihat jar. Hen. Nah, tangannya beganggam ja kaya handak menampar. Inya penamparan bahari ja. Dasar tangan urang nang kaya itu inya matinya. Padahal kan anu karas banar nya. Nah, itu lalu jadi fitnah kaluar. Tapi kalau orang nang sayang lawan sidin, kada mau bekisah nang kada baik. Tajulur ilatnya, kada apa-apa, kadada kisah kaluar. Tapi kalau musuh, ikam tahu lah arwah si anu, inya tu kajadian bepandir terus pas mati semalam aku lihat ilatnya bejuluran. Tu bisa mati jadi hantu tu nya. Tu bisa mati jadi hantu. Habarnya ka tujuh pal sana tu sudah mati jadi hantu dah habarnya. Nya kaya itu nang di parak ni bisa mati jadi hantu, habar ka lain mati jadi hantu dah. Semakin jauh semakin ganal habarnya. Lalu urang nang jauh tu takutanan, urang nang parak kada ai, bisa mati jadi hantu, bisa aja. Urang mati jadi hantu tu kadada kanyamanan pian urang mati jadi hantu. Imbah meninggal, bejalanan kawa karamaian. Nah, bilang, ai nyaman kalo hantu kaya apa? Nah, tarabang-tarabang, dulu aku di sini kada bisa tarabang, udah jadi hantu ni kawa tarabang. Kan nyaman. Kalau sudah meninggal, rohnya itu langsung dibawa. Kadanya hidup lagi pang, nang jadi hantu tuh amalannya, jinnya. Jinnya nang mungkin apakah, jin apakah nang dianunya, babinian kah rajin bisi laki dua. Ada pian babinian manggilir laki? Ada. Di Kalimantan nih. Nah, laki dua, Senin laki sikung, Selasa laki sikung. Kada sangit lakinya nih. Ayo. Pas meninggal dasar abut jua ai semalam. Ada nang melihat pucungnya, tu jinnya. Nah. Mati jadi hantu, tapi kalau lalakian babini dua kada mati jadi hantu pang. Nah, itu ada ilmunya itulah. Maunya. Nah, jadi ingatakan kalau memandi mayat tadi harus jangan ada orang nang kada katuju lawan mayat tadi. Harus orang-orang suka lawan mayat tadi dan jangan babukaan, batutup, kalau perlu dalam kamar, tutup kamarnya, dindingnya ditutup. Kadang-kadang ada nang menjinguk, itu kada boleh, apalagi orang lain, apalagi lain jenis, nang meninggal bebinian, lakian jinguk begininya, kada boleh. Nah, cuma ada kisah kalau nang ibnu mayat, anunya hidup, maninggal tapi itunya hidup, kamaluannya hidup, cagat. Jadi kayapa caranya? Kada kawa diapai ngitu. Lo pang misalnya dikubur lawan banyu panas mati, kada. Itu pada bawakan kuburannya lagi. Kuburannya nang bini tu pang. Jadi digawi oleh nang bini. Imbah digawi, rupanya keluar maninya. Hamil nang bini, jadi anak, dan anaknya jadi orang alim. Namanya Ibnu Mayit, anak mayit. Abahnya meninggal dah. Ada kejadian itu Ibnu Mayit. Anu, ulama namanya Ibnu Mayit, anak mayit, meninggal nang laki itu, tapi itunya hidup. Paksa nang bini menggawi. Nah, itu makanya bebinian tuh bila handak, laki handak di mana aja, jangan ditolak. Misalnya meninggal, ya nang kaya itu, ngalih ya. Nah, makanya jar Nabi sekalipun di atas unta, bila laki handak, wajib nang bini melayani. Tapi bila bini handak, itu tiga satu. Tiga satu tuh maksudnya satiga malaman boleh nang bini managih. Samalaman kada dibari, dua malaman. Malam ketiga tagih boleh. Mana jatah ulun? Nah, jar nang bini boleh. Nah, bila nang laki kada kawa membari jatah, bolehnya melaporkan lawan pangulu. Laki ulun kada memberi jatah. Nah, boleh tuh. Tapi kada boleh meminta tiap hari. Inya bekisut laki. Nah, itu kada boleh minta tiap hari, kada boleh. Nah, itulah. Bunuh Yahudi lah. Nah, jadi mati itu wajib mandi laki-laki atau bini-bini. Nah, wajib basah sabukuan awaknya. Nah, jadi kalau ada nang menghalangi cat, lilin, dampul, berasihi dulu mayat itu. Kita nang ampun anak. Munnya tatu pang. Nah, tatu ini kalau kada salah di dalam kitab I'anah di tangah itu biar aja, itu urusannya lawan Allah. Itu urusannya lawan Allah, sah kah kada kah. Yang penting kita mamatii. Nya ada nang kasar pian pemandian. Aku ja bilanya masih ada tatunya kada handak mandi, kuyak ja. Dikuyak pian. Itu menyakiti mayat. Kada boleh. Jadi biar aja inya betatu, itu urusannya kena lawan Allah Ta'ala. Tapi kita kada boleh menyakitinya. Karena inya sudah meninggal. Nah, jadi kalau kita ada nang tatu dulu, buangi dulu. Ya, kalau mun ada duit nang kawa membuangi, maka hukumnya wajib. Bebinian nang baalis, alis sulam, bilanya ada duit nang kawa apa nah, membuangi tatunya itu, maka wajib inya membuangi tatunya. Bila kada berduit, banyaki istighfar. Nah, Allah Maha Pengampun. Kita kada tahu misalnya basulam tatu nih, nah, sulam alis. Ada pian nang basulam alis, nah. Kayapa sembahyang han, kasihan kalo kada tahu. Tapi inya kada tahu, minta ampun ai lawan Allah, Allah Maha Pengampun. Tapi bila ada duitnya, kawa bayar gasan membuang ini, maka wajib manggawi itu. Kada boleh untuk ke lain. Baiki rumah ya kada boleh dulu. Haram jadinya baiki rumah tadi. Karena ada duit membaiki sulam tatu tadi. Nah, itu. Yang keempat khusus untuk bini-bini, yaitu haid. Nah, wajib mandi bini-bini tadi apabila setelah selesai haidnya. Jadi kalau rahatan haid kada boleh. Jadi imbah haid wajib mandi. Dan wajib mandi ini apabila sampai waktu sembahyang. Misalnya, ampih haid jam 7 pagi, itu santai aja, kada mandi kada apa-apa pian. Karena kan waktunya tuh kadada di waktu sembahyang. Jam 7 pagi, subuh lewat, juhur belum. Tapi bila inya pas ampih haidnya jam 2 siang, maka wajib segera mandi. Kenapa? Karena waktu sembahyang johor. Kaina gin dia mandi, kaina setengah jam pas meninggal. Nah, itu yang bahayanya. Ada kewajiban nang kada digawi, sembahyang. Seandainya pulang 15 menit lagi habis waktu johor, ampih haid, maka johor tadi wajib diqadha. Jangan kada diqadha. Salajur aja gin asar aja kena sampai asarnya sembahyang mandi, jangan. Mun kawa segera, mun kada sampat jua, haur apakah di jalan kan misalnya, kaina johor tadi diqadha karena ampih haidnya tadi ada masih waktu kawa sembahyang. Kalau 15 menit itu kawa sembahyang. Nah, itu. Yang banyak telanggar nang kada tahu, yaitu apabila ampih haidnya asar, waktu asar, anggaplah jam 5, itu wajib mangqadha johor. Nah, ini di dalam kitab Siyarus Salikin, di dalam kitab Takriratus Sadidah, di dalam kitab I'anah. Jadi kada ujar ulun. Nah, bila pian handak tahu kitabnya, ulun bacakan. Jadi bila ampih haidnya itu pas waktu asar, dan seandainya sembahyang kawa dua kali sembahyang, jam 5 kan masih panjang waktu tuh, kawa aja sembahyang johor, sembahyang asar, maka wajib sembahyang johor. Karena johor lawan asar itu kawa dihimpun, kawa dijamak. Inya setiap ada kemudahan, ada jua kebalikannya. Kan diberikan Allah kemudahan, satu bebinian ini kada sing sembahyangan, boleh haid tuh. Kada puasa, diberikan keringanan, dan diberikan keringanan lagi kita boleh menjamak. Nah, sekarang karena menjamak itu boleh, habis asar, pas atau asar misalnya waktunya ampih haid. Nih, ya ampih haid, maka johor wajib diqadha. Jangan asar aja. Karena johor itu kawa digabung lawan asar. Lawan bebinian tuh lawas jua sudah kada sembahyang. Kada apa-apa jua tuh baya dua kali itu ha. Kan, artinya kada lawas jua parai, semingguan dah parai. Oh, kenyamanan ja kalo. Nah, dilebihi sedikit, lebih sebuting kawa haja kalo. Tapi mun dasar kada penyembahyang ya kalo, nang kada haid gin parainya. Nah, mun orang penyembahyang, nah kadang-kadang kada tahu itu imbah asar, asar aja sembahyang, johor kada, itu masih ada dituntut. Nah, makanya maaf ibu-ibu lah, pian bila kadada gawian nang santai, baik mangqadha johor lawan maghrib. Kalaunya ampih asar tu kan nyata dah kita sembahyang asar. Tapi kalau johor bisa kada tasembahyang bahari mun kada tahu. Nah, bagusnya diqadha bila ada waktu. Lebih baik mengqadha daripada sembahyang sunat. Di dalam kitab I'anah jilid 1 itu bahkan haram sembahyang sunat bagi orang yang ada qadaan. Itu menurut pendapat Imam Malik. Haram baca jikir bagi orang yang ada qadaan. Haram baca salawat bagi orang yang ada qadaan. Kenapa jadi haram? Jakanya mangqadha pang, kada lapah ada kalo, sama ha. Baca jikir misalnya, oh, sejam la ilaha illallah. Jakanya jikir wajib sunat? Sunat. Jakanya sembahyang pang, sama aja waktunya sejam jua. Kan nang wajib bayar hutang dulu hanyar bersedekah. Utamakan hutang. Ini kadang-kadang sedekah, aja ah, hutang ada. Sidin tu aja bila sumbangan masjid, nah, paling sedikit sejuta membari. Tapi hutang lawan orang ada. Orang kada tahu banar, palihat orang, oh, sidin tu dermawan banget, padahal hutang ada. Sia-sia bayar hutang tadi, anu, bersedekah tadi. Kalau hutang belum dibayari, hutang tetap dituntut, sedekah tidak dituntut. Sembahyang sunat kita kada menggawi, kada apa-apa, tapi qadaan kada kita bayar, itu dituntut. Puasa Senin Kamis bagus, tapi alangkah bagus lagi diganti dengan qadaan kalau ada qadaan. Karena Senin Kamis kada dituntut, tapi qadaan tetap dituntut. Pian Senin Kamis puasa, masuk ke dalam kubur tetap disiksa karena ada hutang. Pian bayar hutang kada Senin Kamis kada digawi, kada disiksa karena kada dituntut. Hutang beres. Nah, jadi bayar hutang diutamakan. Sembahyang sunat tu ganti lawan bayar hutang. Pian urang sembahyang ba'diyah masjid, qabliyah, ganti lawan subuh, biar kada usah bakunut. Mun bakunut katahuan urang. Nah, jar urang sembahyang magrib bakunut, magrib apa nih, sunat magrib? Ih, sakalinya bayar qadaan. Ayuha kada bakunut, kunut sunat. Atau bakunut ujar guru bahari, kunut baranakan. Kunut bagaranakan tu, Allahummaghfirli ya Ghafur, Allahummaghfirli ya Ghafur, Allahummaghfirli ya Ghafur, tiga kali. Dah. Kada panjang. Inya urang baranakan tu perlu cepat lah. Nah, handak lakas. Nah, itu makanya itu disambat guru bahari, arwah guru, kunut baranakan sidin. Allahummaghfirli ya Ghafur tiga kali. Nah, kada bakunut kada apa-apa jua pang, boleh aja. Nah. Belum lagi lah. Nah, jadi kalau haidnya imbah magrib, pas imbah magrib, itu hanya sembahyang magrib aja. Isanya, bila sampai isya hanya sembahyang isya. Tapi kalau imbah isya ampih haidnya, maka magrib wajib diqadha. Karena magrib lawan isya kawa dijamak. Jam 4 subuh ampih haid. Itu dua tuh, sembahyang isya lawan mangqadha. Karena masih sampat waktunya. Kecuali waktunya kada sampat. Artinya, tuntung mandi sembahyang isya dua rakaat aja, habis subuh dah. Nah, itu kada mangqadha magrib. Sama habis asar, mandi, tuntung mandi, sembahyang sarakaat, magrib arinya. Berarti johor kada wajib dikada karena kada sempat manggawinya. Jadi syaratnya tadi waktunya sempat manggawi dua sembahyang. Tapi jangan nang balalambat tu lain kisah. Ampih haid jam 4. Asar sudah kan, asar misalnya setengah 4, jam 4 ampih haid, santai dulu, santai dulu kada mandi. Pas baya mandi, baya sore banar hanya mandi. Nah, itu tetap dibayar qadaan karena malalaiakan. Nah, sembahyang yang kita lalaiakan tanpa ujur wajib segera mengqadanya. Walaupun meninggalkan salat berjamaah. Contoh, magrib sampai santai, mengopi kah dulu, berokok kah dulu, bebinian misalnya melihat sandiwara kah, telenovela kah, nang bubuhan si Korea gitu. Nah, melihat Korea, pas astagfirullahaladzim, isya, sembahyang magrib kada tagawi, kada boleh umpat sembahyang berjamaah isya, bayar dulu qadaan magrib karena malalaiakan. Besinghaja. Lain taguring, imbah asar guring, baya bangun pas isya, boleh dulu sembahyang isya, hanya sembahyang magrib. Jadi ingatakan, bila meninggalkan sembahyang itu tanpa uzur, maka wajib menyegerakan sembahyang, mambayarnya, kada boleh kena, kena, kena. Tapi bila ujur, kada papa tadudi. Jam 9 aja bangun subuh. Nah, bilanya disenghaja begadang melihat bula, nukar bula sebigi dilihat. Artinya nonton orang main bola tuh sampai jam 4 melihat bola. Dan kita ini tahu bila aku ini memang jam 4 anu kada guring bisa jam 8 hanya bangun, maka nang taguring itu hukumnya haram. Karena tahu pacangan taguring, dikarasi, aku ni bila melihat main bola nah sampai jam 4, pasti dah aku ni subuh talayur, tahu kaya itu, maka haram bilanya talayur. Jadi maksudnya mun tahu kaya itu jangan balambat guring. Amun kada tahu atau biasanya biar setengah malam aku ni kada guring, tatap aja kawa bangun subuh. Nah, itu pas taguring itu kada haram. Tapi sudah sakali tahu nang dudi jangan lagi, tahu dah. Nah, itu. Nang dudi, oh, aku kada tahu lagi. Tapi sudah pernah terjadi, berarti itulah nang dijadikan patokan. Bila aku kada guring semalaman bisa subuh talayur, maka bila kita kalasi pas talayur, hak hukumnya haram. Sedikit lagi. Contohnya kaya kita juhur nih. Aku nih mun guring juhur nih biasanya guring nih jam 11, nih biasanya bangun jam 5-an. Maka bila tahu nang kaya itu, haram guring tadi bilanya tatinggal sembahyang. Tahu pang inya pacangan jam 5 bangun, bila jam 10 guring jam 5 haja bangun, maka haram hukumnya bila guring dan tatinggal sembahyang. Mun kada tatinggal sembahyang juhur kada haram, karena ada unsur kesengajaan. Nah, yang keempat nifas, wallahu a'lam bishawab. Nah, ini. Jadi insya Allah akan datang masalah nifas. Mudah-mudahan amal ibadah kita diterima Allah, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, dan mudah-mudahan kita diselamatkan Allah di dunia dan di akhirat. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihatin wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah. Bib. Iya kan. Amin.